Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Tamil action movie 2025 tukum a kirelease Arjun, Son of Vyjayanthi kiti hi ana sei kit tau hite. A film kipat a chun numei police officer Vyjayanthi kiti nu gamla a ahung na a, mi phalou ho toh akidel uva akikapto chu ahung kimu in, alangkhat langa chun ahin kilhonpi police hon Vyjayanthi kiti police officer nu gamla a chun ana ngah uve. Abanseh a Vyjayanthi achapa Arjun chu ahung kimun, hiche ni chu anu Vyjayanthi birthday ahi jeh chun anu kom langa achapa Arjun chu gamla a chun ahung tai. Arjun kiti pasal chapang pa hin kumseh le anu pen nikho ana man jiji uva, hiche nia chu anu posting lhahna muna apa toh anu pen nikho a birthday man ding ati jeh hunin ahung lhon tan ahi. Hiche lai muna ana um police officer Prakash kiti pan Vyjayanthi ajipa le achapa Arjun koma chun, gamla a mi phalou ho aume, chelut lhon le chun nangni jong nathi lhon ding ahi jeh in, hilai muna hin Arjun anu Vyjayanthi ngah lhon in tin ana sei tai. Alangkhat a gamla a chun mi phalou hon meithal ahin kap nauva officer Vyjayanthi kiti nu ana kap khauvin amanu jong ana kisukha tai. Akisuhkhah jing vangin nungchon louva chun amanun jong mi phalou ho chu meithal in ana kap tan ahile atamjo ana kaplih tan ahi. Vyjayanthi in jong hilai muna kona jamdoh ding ati vanga chun akisuhkhah jeh in ana hacha thei pon. Munken lai khat a chun akilih lhan, bonla a chun ana chu tai. Amanu hi bonla a akilelut jeh in akisuhkhahna chu akhohse cheh cheh jing tan ahi. Chujouva ahin kilhonpi police hon Vyjayanthi kiti nu ahin hol nauva chun, gam chu gammang ahi jeh in hoilai kilelha a hoilai muna um ham ti chu ana holmo uvin ana mu tapouve. Vyjayanthi akisuhkhahna akhohse cheh cheh phat na chun amanu hi thi ding ham hing ding ham ti chu seithei ana hi tapon. Amanu aumna gamla, gamlen tah a gammang lah a chu ama mihon ahung mu ding u hinam? Amanu akisuhkhahna jeh chun chat jong achat thei pon, ima ana bol thei tapon ahi. Hiche pettah chun hetman lou kah a khut khat in Vyjayanthi akhut chu ahin tuh in, hiche khut tuh chu koi ham iti ahile, achapa Arjun chu ana hitan. Ama hin anu gamla a ana hol lele a, ahin mu a kona chu anu hinkho ana huhdoh ahitai. Hitichun Arjun anu ahuhdohna thei ding uvin police hon Vyjayanthi chu hospital langa ana pui tauve. Abanseh a Nawab kitipa le Pathan kitipa mi phalou teni chu ahung kimu lhonin, hichea kona ihet theiu chu ahile, amani hi melma ana hi lhone. Tehsepu Nawab in Pathan kitipa tha ding ati jeh chun achate ni ana man tan. Achuti phat in Pathan in jong achate ni huhdoh ding ati jeh chun Nawab tehsepu in langa ahung tai. Tehsepu Nawab in Pathan amu a chun, hichepa hi kakhut tah a katha thei mong mong ding ahitai ati jeh chun ana kipah lheh jeng tan. Chujouva chun hilai muna um goha thuhtah sunga chun Pathan ana lutsah tauve. Pathan in jong kachate ni hinkho kahuhdoh pou ahile atin goha sung langa chun ana kumlut tan ahi. Goha sunga chun tehsepu Nawab mihon Pathan chu tha dingin ana ngah tauvin. Hiche pettah chun tehsepu Nawab in Pathan koma, hilai muna kona nahung hindoh ahile, nachate ni jong katha lou ding, nang toh nabon uva kalhadoh dingu nahi tin ana seitai. Hitichun tehsepu Nawab mihon Pathan chu tha dingin ahin vopan tauvin ahile, Pathan jong mi hattah le lungthim kichem tah ahi jeh in, Nawab a miho chu koimacha lhadoh louvin abon u chun ana that gam tan. Amaho loi atha jou uva chun goha a kona chun ahung potdoh tan ahi. Tehsepu Nawab miho atha jouva chun Pathan in achate ni ahin kipuiyin, Nawab chu that dingin ahung tan ahile, Nawab in Pathan amu a chun athi ding akihet phat in, tijatna le kichatnan alo dim jeng tai. Hitichun Pathan in Nawab le amiho abon uva ana that gam tan ahi. Abansin present day a Pasal ni gari sunga akihoulim hon ahung kimun, hitichun amani jong court langa chun ahung hon tai. Hichun Gopal in Mohan koma, bomb chu nafit chai hitam tin adong tan ahile, Mohan in jong henge ahin tin. Chuin Mohan in Gopal koma, hiche court muna natha got chu koi ham tin adong tai. Gopal in jong ahin donbut in, hilai muna katha got chu milen tah ahi tin ana sei tan ahi. Hitia amani akihoulim laitah hon a chun court muna gari tampi ahung lhailut in, gari a kon hung kumlha hon meithal ahin kichoi u, Mohan in amu a chun kichatna le tijatnan alo dim jeng tai. Chupet tah a gari sunga kon a chun Arjun ahung kumlha tan. Alangkhat a Mohan akichat jeh a chun Gopal in ipi dinga chubanga chu kicha nahim tin ana dong tan ahi. Mohan in ahin donbut in, hichepa khu mo mimi ahipoi. Gunda lentah le mi nasatah khat chu ahi. Amin Arjun ahin, amapa hi tha ding hahsante. Ajeh chu Arjun kitipa achena mun jouse huihat tah in asem banga chun agep lha dahdah ji e tin asei tai. Aban sina Mohan phat chesa chu ahung kimun, a boss pau Siam kitipa toh chun mun khat a ahung tauve. Siam kitipan mi factory khat lahpeh ding ati jeh a chun ami themkhat le demolition expert Mohan kitipa chu ahin kipui tai. Hichun Siam in factory a um ho avo in ana soldoh tan. Factory chu bomb a pohkehsah ding ati jeh a chun bomb ho fit ana bol tauve. Chupet tah chun factory muna Arjun ahungin Siam koma, kei kahin laisea hiche factory suhset ding lung nagel chu ahithei lou ding khat chu ahi. Hitia Arjun in ahin sei jouva chun Siam le ahin kipui mi ho chu voh kitin ana vo tai. Achuti phat in Siam jong alung adong tan Arjun koma, factory neipan nahin sol ham tin adong tan ahile, Arjun in, hiche thu ho chu achomin koi inlang, factory pama um cha khu nigadop peh in tin Siam chu ana sol tan ahi. Hiti ahi phat chun Siam jong kino tah in Arjun dinga chun cha agadom tai. Chuin Arjun in Siam koma, hilai muna kahung hi factory jeh a kahung ahipoi. Factory pama cha kijohna ven ding kati jeh a hilai muna kahung ahibouve. Dukan bola chajoh pa khun cha ajoh a asum mu hoa kona chu a inkote thinglhang langa ahin dalhah ho avah ji ahi. Iham tia nangin factory bomb a suhjal ding nati ahile, hotel jong ahin tohkhah ding ahi tin asei tan. Hichea kona ihettheiu chu ahile, neilou chaga genthei ho dingin Arjun hi ading jinge ti hi ahi. Hiche nia Siam in Mohan akipui a kona chu Arjun thilbol theina jouse ana mu ahitai. Hiche jeh chun Mohan in avela Arjun amu kit a chun tijatna le kichatnan alo dim jeng tan ahi. Abansin present day a Arjun in amiho ahin kipuiyin court a chun ahung tauve. Aumdan chu Arjun hin anu Vyjayanthi masanga gunda khat atha jeh a chu court a thu neitanpeh uvin tia hung u ahi. Arjun hin miphalou ho that ta jongle dan in aphal lou jeh hin anu jong ana nompon. Hiti ahi jeh a chu achapa chunga case boldan ding atia, anu hin achapa Arjun chu case boldan ding atia court a chu ana kou ahitai. Hichea Vyjayanthi lawyer pan ahin seina a chun, dan helou bangin Arjun in mi amoh thatha e, hiche hi amapa hin dan aja lou ahi tin asei tai. Hichun Arjun lawyer pan hiti hin ahin sei kit tai. Arjun in milham ho huhdohna dinga miphalou ho atha ahibouve. Achutia lawyer hon adeidei u akisei phat uvin amaho jong court mun a chun ana kinel sang tauve. Court sunga akinelna ho Arjun in angainom lou phat in judge pa chu signal khat apetan ahile, judge pa jong ati ajan, avela court muna akimuto kitna diu date khat ahin pedoh in Arjun jong court a kona chun ana soldoh tai. Judge pa umchan anu Vyjayanthi in amu a chun achapa Arjun in judge pa chu asuh kichat ahilouleh sum themkhat apeh a, chukit jongle athu thua ana nunsah ahinte ti chu anu in kichen tah in ana hetan ahi. Hichea kona ihet theiu chu ahileh, kum 4 masanga kipat a Arjun le anu hi ana kihou lou ahitan. Kona Arjun ahung jeh jong chu ahileh, anu amu nom jeh a hung ahi bouve ti chu hetthei ahitai. Arjun in judge pa sum apeh a kona chun, kona akimuto seh uleh abana akimu kitna diu date abanban in hitichun ahin pepe jeng tan. Hiche hoa kona chun pasalpa kona ahung ji tengleh, alungset pen anu toh akihou lou vanga alim le mel ve a hung ji ahi. Hibanga kingailu le kilungset nu chate ni kikah a ipi thu ipi la um ham ti chu abanbana thusima ihin het dingu ahitai. Hiche jouva Arjun kona kona ahung doh a chun Gopal in Mohan koma bomb chu mehpoh in atitan ahileh, Mohan in bomb chu ana mehpoh ngam tapoi. Hiche pettah a Arjun in amani touna lang avedan a ahung um a chun Gopal teni jong kichat le tijat akop lhon phat chun gari akitol lhonin hilai muna kona chun ana jam lhon tan ahi. Achuti phat in Arjun amihon Gopal chu aman uvin athat tauve. Chujouva Arjun in Mohan chu phone abolin, tua hi nami khat katha ahitai. Nang jong hitia hi umchan dihlouva nahung um ahileh, nang le na boss pa jong katha lhon ding nahi tia phone a ahin sei. Mohan in ajah a langkhat a chun, ti-ul soh louvin Mohan in Arjun thusei chu ana ngaitan ahi. Hitichun Arjun jong in lang ahung kile tan ahileh, insunga chun ajinu Chitra chu ahung kimutai. Hichun ajinu Chitran Arjun koma, kigopna marriage khat a iche ding ahi, hoiselin kivon in tin aseitan. Aumdan chu amani hi akichen lhon a chu court marriage abol lhon ahin, chukit jongle akichenna lhon a chun koimacha ana hung poi. Hiche jou abansin a chun film kipatna langa police officer Prakash kitipa chu ahung kimun, amapa hi promotion ahi jeh a chun commissioner ahitai. Hichun akoma tou police officer ama sanga junior pa koma chun hiti hin ana seitan ahi. Hilai muna hin gunda ho le thilsoh le thusoh phalou kasohsah nompoi tia ahin sei a chun, akoma tou police officer pan ahin donbut in, hilai muna thilsoh deilou ho chu aum ji tapoi, ahivangin gunda thanei tah khat aume. Amapa min chu ahileh Arjun ahin, Madam Vijayanthi chapa ahi atitai. Hitia ahin sei Prakash in ajah chun, ipi ti Madam Vijayanthi achapa gunda hithei ding ham tin lungdonnan alodim jeng tai. Aneo lai a chun apa Coast Guard ahin, anu police officer ahi e, ama ipi ti gunda hung hithei ham ti alungthim behseh jeh a chun Arjun kimupin ahung tan ahi. Arjun kimupi a Prakash ahung na a chun police khat Arjun holoi in avoh u chu ahung toh kha tai. Hitia aumchan u Prakash in amu a chun Arjun koma, ipi dinga police ho hitia hi nabol u ham tin ana dong tan ahi. Arjun in ahin donbut in, hiche police pa hin Red Line Pharma Company kiti company te dinga drug dealer ana bol jeh a hitia hi kibol ahi atitai. Prakash in ahin sei kitna a chun, hiche chu police ho bol ding ahi bouve. Dan hi nangin nakhut a nachoi dan in nadeidei in bol hih in tin ana seitan ahi. Arjun in ahin donbut kit in, crime ho aum phat le achai ding chu kei ken ahin, hiti ho tobang aum phat le kei kajam ngaipoi. Arjun in hitia ahin sei Prakash in ajah a chun, ipi dinga gunda hi a, crime ho hi akhut a achai nom ham tin lungdonna nasatah chu ana nei tai. Achuti phat in police officer Prakash in Arjun kitipa chungchang ho jouse ahet nom val jeng tan. Hiti ahi phat chun Arjun anu Vijayanthi umna lang ahin kholdoh in a quarter a chun ahung tan. Hitichun Vijayanthi toh Prakash jong ana kimuto lhon tai. Prakash in Vijayanthi koma, apa Coast Guard, anu police officer hi a, ipi ti nachapa hon Arjun gunda hi ham tin adong tan ahile, anu in jong phat chesa kum 4 masang thusim chu ahin seipeh tan ahi. Vijayanthi holoi in mi phalou khat mat ding ati nauva chun meithal a jong ana kikapto uvin, hiche pettah chun alangkhat langa achapa Arjun in anu birthday ahi jeh chun cake khat ana choi in ahung tai. Chomkhat jouva Vyjayanthi holoi in jong miphalou pa chu ana man tauvin. Hilai muna achapa Arjun in a birthday a dinga cake ahin choi phat na chun, hilai mun maman ama birthday chu achapa toh ana mang lhon tan ahi. Anun Arjun chu IPS officer ahisah nom jeh in, Arjun in jong anu lungdei chu subulhit ding ati jeh in, IPS officer ahina dinga chun, jingkah nilhah helouvin ana kihambol tai. Chujouvin Arjun adongmanu Chitra chu ahung kimu tan. Amanu hi Arjun anu le apa toh akihetdoh jouva chun, anu le apan jong amou dingin ana dei lheh jeng lhon tai. Hitichun amaho jong kilungtoh tah chun ana chengbom tauvin ahi. Ajing nikhon Arjun jong IPS exam abolna thei ding le akigonna thei dinga chun state chom khat a ana che tai. Phat chomkhat jouvin Arjun in jong thu khat ahin ja tan, anu kom langa chun ahung tan ahile, anu lunggim tah a ana um chu amu tan ahi. Hilai muna chun police tampi jong ana umin, Arjun in jong ipi ti ham tin adong tan ahile, napa Navy officer ahi jeh in officer themkhat toh twikhanglen a drug a kiveiho mana gacheu ahi. Agache nau mun weather ahoilou jeh in atwikong u jong twi noiya alhumlut tai. Chomkhat jouva kagahol uva chun napa kamu pouve tin ahin sei tan ahi. Hiche thu Arjun in ajah a chun, lunggel nommo le lungleng vai tah a kapa in eidalhah hitam tia aum laitah a chun, Saitam kiti police officer khat akoma chun ahungin hiti hin ana sei tai. Miphalou tampi kitho uva napa hi athau ahi, chukit jongle napa chu twikong chom khat a apoh u kahin tohkha uve. Hiche gamsunga hin Mahan Kali kiti pasal khat drug a kivei ahin, nikhat a twikong in drug ho ahin poh napan amudoh a chun, drug hin po twikong chu aman tan ahile, hiche thu chu Mahan Kali kitipan ajahdoh phatna napa chu ana tha ahi ati tai. Hiche thu pasalpa Arjun in ahin jah phat chun alunghang val behseh jengin, Mahan Kali kitipa katha ding, kapa phu kalah ding ahi ati tai. Achuti phatnin anu in Arjun chu ana khamin hiti hin ana sei tai. Nalunggel nalungtup subulhing gom asan Mahan Kali kitipa chunga ipi bol ding ham ti chu ken kahe nai. Anun hitia ahin sei phat chun Arjun in alunghanna jouse asung langa ana selguh tai. Hitichun Arjun jong akihambol a tomngai tah a apan jal a chun UPSC exam a 6th position a ahung tan. Ama hi phat chomkhat joule police hung hiding dan ahitai. Hiche result sei dinga chun Arjun anu komin ahung tan ahile, alangkhat langa chun anu in Mahan Kali kitipa chungchanga chun court a case khat ana bolin, Mahan Kali in thilse abol e ti proof khatcha aneilou jeh in ana lhadoh kit tauve. Alangkhat a Mahan Kali kitipa miho court maiya chun kipah tah in ana um tauvin. Chujouva Mahan Kali right hand Petha Tali kitipa chu Arjun koma ache naiyin noise tah a chun akoma, Mahan Kali hi nang ima lo thei pon nate, napa jong chu keiho tha ahi. Hiche thu Arjun in ajah chun alunghang behseh jengin court sunga um typing machine a chun Pela Thali alu ana jeppeh tai. Hiche pettah a Pela Thali mihon Arjun chu voh ding ati uva chun, Saitam in gari khat a Arjun chu ana tousah in mun chom khat a ana puimang tai. Hiche nia kipat a chun police officer hiding pa chu gunda ahung kisoh tan ahi. Hiche jousen ahung kikhel a present day ahung kimu a chun, Vyjayanthi in achapa chungchang asei Prakash in ajah a kon a chun alungdonna ding khatcha aum tapoi. Arjun te insunga thil hung lhung chu michom insung hijongle, Arjun in pan alah tabanga alah ding ahi ti chu hetthei in ana um tai. Abana Pathan kitipa chu jail a kum ijat ham khat ana um tan, nikhat achate ni ama kimupi dinga chun jail a ahung lhun tan ahi. Hichun Pathan chapa aneopa Asghar Pathan in apa koma, Vyjayanthi kitinu chunga phu kalah thotho ding ahi, tin ana sei tai. Hilai a kona ihet thei u chu Pathan le Vyjayanthi hi malai malai a kona melma ana hi lhon dan ahi. Alangkhat a Arjun insunga atou laitah chun Shivaji kitipa chu ahungin akoma, Mahankali kitipa chu ivel lah u ahin phatai. Hiche thu ahin sei a chun, Arjun jong alunghang behseh jengin Mahankali kitipa that dinga chun ahung doh gotai. Hiche pettah chun Chitra ahungin Arjun chu mun chomkhat a ana puidoh tan, Arjun koma chun, Nao kavop e, kei anu kahi ding, nang apa nahi ding ahitai, tin ana seitan ahi. Hiche thu Arjun in ajah chun ana kipah lheh jeng tan, achuti jeh in anu jong hetsah ding ati lhon jeh a chun anu kom langa amani jicha jong ahung lhon tai. Anu umna officer quarter a ahung lhonna a chun, kot langa apotdoh e ahin tipeh jeh lhon chun, amani jicha jong kot lang jona chun ahung kit lhon tan ahi. Alangkhat a kot a chun, Asgar kitipan Arjun anu meithal a kaplih ding ati laitah a chun, Arjun gari tor alhailut toh chun ana kitoh chet tai. Abana ipi ti ham ihet nom uva ahile part 2 ana ngah cheh u hitin. Tamil action movie Arjun Son of Vyjayanthi kiti part 1 iseinau chu tunia dingin hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom nom uva ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Abana part 2 toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah na ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.